Orahin, orahin di belakangnya. Terus tuh. Silang, silang, silang. Ji, dekat kena niki. Kan kuda pada menggaya ya. Oke, pelan-pelan. Selang korék jebos. Napi ke pasak? Ini namanya kerja sama. Ya, cingak ke kamera sambil aduk-aduk. Pun kalau lain-lain kan.